Ntawm no kuv yog Mos Lauj 12 na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws na. Kuv yuav coj nej mus qhia ib hau tshuaj thiab yom. Coj nej mus qhia ib hau tshuaj zoo tav ntshav lauj, zoo raug tes raug taw to lauj tej ntawd. Ces kuv yuav coj nej mus qhia ib tsob tshuaj li ntawd, ib hau tshuaj li ntawd rau nej thiab yom. Thaum ub cov laus hais tias ib hau tshuaj no ces nws yog ib hau tshuaj, ces kuv yuav coj nej mus qhia ib hau tshuaj rau nej thiab na. Ces peb sawv daws mus kawm ua ke na yom. Ces tsob tshuaj ntawd ces yog tsob no yom. Tsob no ces lawv hu hais tias ntoo kauv no yom. Tsob no lawv hu hais tias ntoo kauv no ces nws zoo, yog ua raug tes raug taw ces de tsuag tsuag cov nplooj no coj mus tsoo tsuag tsuag qhwv rau ces ntshav tu. Ho yog ua kev txhab los no coj mus qhwv rau kuj zoo thiab. Ho yog hais tias ua ua paug lawm na yom, ua ua paug lawm no ces cov no nws nplaum nplaum. Cov no ces thaum ub ces peb hais tias tshuaj nplaum thiab no yom. Ces koj mus de tau ces koj muab tsoo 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 ib pob no ces yog lub rwj no ces koj muab dig dig kom to ib lub qhov ces koj muab tsoo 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 ib thooj kom ntau tsawv li no ces koj muab nplaum nkaus rau ces tag kis ces koj muab dawj hlo ces nqus tau tej niag thooj paug luaj ntiv tes no dawb paug rau ntawd cov no na. Mas kuv qhia li no rau nej na, yog nej cov ho muaj mob rwj los tej ntawd los nej de tsob no siv zoo tshaj plaws li na. Lawv hu ntoo kauv no mas yog lawv hu los thaum ub es kuv txiv qhia kuv mas yog lawv tua ib tug kauv ces tus kauv ntawd nrog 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 ntshav ces lawv caum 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 mus ces ua cas mus dhau ntov cas tsis pom ntshav nrog li, mus nrhiav tas ib ncig ntawd tsis pom ntshav li ces lawv taug tsis tau tus kauv ces lawv thiaj li rov qab taug taug los txog ntawm qhov uas nrog ib pawg ntawd na ua cas nws kaw kaw tus ntoo no na yom. Nws mus kaw tau ob peb kaug tus ntoo no noj ces lawv thiaj li tias, ab, ntshe tus ntoo no zoo tshuaj pob no ces lawv thiaj li txiav tus ntoo no coj los rhaub haus ces nws zoo, zoo ces lawv thiaj muab tsob no hu ntoo kauv no na yom. Ces lub npe ntoo kauv no mas yog los ntawm qhov ntawd los, ces thiaj li muab tis lub npe hu ntoo kauv no ces nws thiaj zoo ntau yam. Ces tsob no ces yog cov ib qho li ntawd, ho qhov thib ob tuaj mus ces kuj zoo rau cov raug tes raug taw es muab coj mus tsoo qhwv. Ces qhov thib peb no ces nws kuj zoo rau cov niag uas nws txhav tes txhav taw los tej ntawd ces muab txiav coj mus rhaub rau nws da ces nws kuj zoo thiab no na yom. Tsob no mas nws zoo ntau ntau yam, tsob no mas kuv yeej cog, kuv yeej siv nrais tsob no na. Kuv qhia li no rau nej cov phooj ywg sawv daws na. Nej yuav zeem li cas ces nej zeem hais tias daim nplooj zoo nkaus daim nplooj kua txob, muaj ntsis zoo li daim nplooj kua txob. Ho vim las lub caij no ces nws tab tom yuav pib tawg ib lub paj, nws tawg ib co paj dawb dawb thiab. Lub caij no ces nws tab tom ua cov paj no ces nws tab tom yuav mus tawg paj, tawg ib co paj dawb dawb zoo zoo nkauj ua ib tug ib tug ntawd thiab. Thiab qhov es ib qho ces yog qhov ntawd, ho qhov nej yuav nco tau ces nej mus de daim nplooj no coj los mos nws nplaum nplaum yom. Nej muab mos no ces nws nplaum nplaum, nws nplaum nplaum mas thiaj yog, yog tias tsob tsis nplaum no ces tsis yog. Tsob no mas nws nplaum nplaum, nej muab mos kiag no mas nws yeej nplaum nplaum mas nws thiaj nqus tau cov paug rwj los. Mas nej yuav tsum nco zoo no mas nej thiaj tsis yuam kev na. Ho yog nej tsis nco zoo zoo no ces tsam nej mus muab tau tej tug tsis yog thiab na, ces nws coj mus siv ces tej zaum nws ho tsis zoo los tej ntawd thiab na yom. Ces nej yuav tsum saib meej meej a yom. Nej yuav tsum saib kom yog yog, nej yuav tsum mus de los saib kom nws daim nplooj muab mos kom nws nplaum nplaum, thiab nws yuav tsum tawg lub paj dawb dawb no mas nws thiaj yog tsob ntawd os. Mas cov nroj zoo li no mas nws kuj muaj ob peb hom thiab. Ces nej yuav tsum saib kom zoo zoo thiaj tsis yuam kev na mog. Es kuv qhia qhia li no rau nej seb nej cov ho paub tshuaj lawm los kuj paub hais tias zoo pes tsawg yam no los nej kuj ho sau ntawv qhia rau kuv thiab kom kuv ho paub siv thiab, rau qhov tias kuv kuj yog ib tug neeg siv tshuaj ntsuab tas li thiab na yom. Ces kuv kuj xav paub lwm yam, xav paub hais tias zoo pes tsawg yam ntxiv thiab na yom. Ces nej kuj pab qhia kuv thiab, ces kuv qhia li no rau nej xwb. Ces nyob zoo rau nej cov phooj ywg sawv daws, es nej ho saib hais tias ho kuv clip video no ho muaj qab hau rau nej no los nej pab tiv tas kuv thiab, nej pab nco ntsoov kaum like kaum share pub rau kuv thiab, ho nias taub teg tej pub rau kuv thiab na, cov phooj ywg. Es kuv hais no rau nej xwb na. Sib ntsib dua.